Nah guys, sebelum saya unboxing prosesornya, di sini saya akan melihat spesifikasi detail dengan prosesor 6500 ini. Prosesor Intel Core i5 6500 ya. Jenis soketnya apa, motherboard apa yang digunakan, kemudian TDP-nya berapa dan lain-lain. Kita lihat, kita cek ya. Prosesor Intel Core i5 6500 ini langsung di website Intel Core ID guys ya. Jadi ini pasti benar informasinya, nggak mungkin salah. Kemudian di sini dia punya jumlah core 4, read 4. Frekuensi dasar prosesor di 3,20 GHz dan max-nya di 3,60. TDP ringan cuma di 65 watt. Kemudian nah ini kita perlu tahu lagi guys, jenis memori RAM yang digunakan di sini digunakan DDR4 guys. Di sini juga dikatakan dia bisa gunakan RAM DDR3L yang low voltage di 133 MHz. Tapi ini tergantung motherboard juga sih kayaknya. Tapi sudah nggak ada. Mungkin kebanyakan pakai DDR4 guys ya. Memori RAM DDR4 guys, dan maksimalnya di 64. Kemudian kita terus lagi di grafik internalnya, grafik prosesornya dia pakai Intel HD Grafik 530. Ini spesifikasinya, dia punya grafik prosesor 350 MHz, bla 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 bla. Nanti kita akan tes di gaming tanpa VGA guys ya kalau sudah tiba barangnya. Kemudian nah ini spesifikasi soket yang didukung. Dari soket di motherboardnya dia gunakan LGA 1151. Ini proses motherboardnya sementara on the way guys ya, yang saya bilang tadi motherboardnya lagi on the way, LGA 1151. Nanti kita unboxing lagi yang itu. Ini kan masih prosesnya belum tiba. Jadi inilah rakitan PC generasi ke-6 yang kita rakit secara bertahap guys ya. Oke, ini semua keterangan-keterangannya guys ya. Kalau kalian mau lebih detail lagi, kalian bisa langsung buka website di prosesor Intel i5 6500 di website Intel guys ya. Kita sekarang menuju ke harganya. Untuk harganya ini sangat-sangat beragam guys ya. Ada yang harganya 638, 668, 675, 680, 700 ribu. Pokoknya harganya di kisaran 600 ribuan guys. Sekarang tanggal 3 Desember akhir tahun. Ini kira-kira ke depannya akan turun harganya tuh, naik lagi guys ya. Kayaknya akan naik guys, feeling saya. Tapi ya mudah-mudahan saja turun lah harga-harga prosesor ya guys ya. Ini pun sudah turun saya dari harga pertama saya pernah cek di setahun yang lalu, ini masih di 1 jutaan. Ini sudah turun nih guys, sudah turun di harga 695.000. Nah ini guys, saya lihat guys prosesornya kondisi second, masih ada sisa-sisa pastanya guys ya, masih ada sisa pasta ini. Ini kayaknya baru dibuka dari PC. Kita bersihkan dulu guys ya. Mungkin tujuannya disediakan banyak tisu supaya setelah kita unboxing langsung kita lap-lap prosesornya. Ini tadi dia packing, dia bungkus dengan banyak tisu guys ya. Kita bersihkan dulu prosesornya.
Sayangnya di sini saya belum bisa tes karena motherboardnya masih on the way guys ya. Saran saya jangan kalian lakukan hal seperti ini kalau kalian masih pemula guys ya. Kenapa? Karena kalau kalian pesan sepotong-sepotong seperti ini, kalau prosesornya sudah datang, motherboardnya belum tiba, bagaimana cara mengetesnya? Bagaimana kita tahu kalau barang ini masih berfungsi atau tidak? Nah gitu guys. Jadi ada baiknya kalau kalian masih pemula mau rakit PC, pesan yang sepaket aja guys. Jadi langsung bisa dites. Kalau pesan satu-satu kayak gini, kesalahan ditanggung pada pembeli guys ya. Saya pikir motherboard dan prosesornya itu tiba bersamaan. Ternyata prosesornya dulu yang tiba. Bagaimana cara saya mau ngetes ini guys, sementara motherboardnya tidak ada. Jadi ya, kalau sudah datang motherboardnya kita tes ternyata tidak bisa, siapa yang salah? Oke, ini prosesornya 6500 guys, i5 6500. Ini kondisinya. Nah di sini ada logo garansi dari tokonya. Ini nggak usah dibuka guys ya, langsung pasang saja. Nanti kalau sudah tiba motherboardnya. Oke, jadi prosesor seharga 6.650.000 guys sudah tiba. Tinggal tunggu motherboardnya, kita unboxing, lalu kita testi gaming. Pasti tentu saja tujuan saya pesan ini untuk testi gaming guys. Nah guys, jadi karena motherboardnya belum datang ya guys ya, kita menunggu saja kedatangan motherboardnya lalu kita tes. Jadi video ini sampai sini dulu untuk keterangan prosesornya seperti itu guys ya, unboxingnya. Dan ini saya akan buatkan lagi playlist ya guys ya untuk perakitan PC generasi ke-6 ya. Saya akan buatkan lagi playlistnya. Sebelumnya saya sudah buat playlist generasi ke-3, ke-4, ke-6 untuk yang ini. Terus AMD sudah ada juga, prosesor AMD saya sudah buatkan playlistnya. Jadi ya kalian nikmati saja video-video ini perkembangannya ke depan ya guys ya.